менің ешкі басындағыларыма Хоттивиллз келді. Мынау менің любимый қарындасым, ол менімен үйренсен. Алып кеттік. Менің қарындасыма оятқы бар. Үлкен не көп? Не өзің алдым мен оны? Неше машинкаң бар, Мұхаметжан? Санадым. Иә. Қалдыққан. 20 машина, иә. Хоттивиллздің 20 машинасы бар. Фатима деген Мұхаметжанның қарындасы. Қазір береді Фатима. Достар, мынау көк машина темір. Менің қарындасым беремін аға, беремін. Бетіңе сен, Мұхаметжан, бетіңді берші. Мынау менің гонка машина. Қарындасына бір екеуін беріп қойшы, ойнанып отырсын. Екеуін бір. Мә, достар, мынау қандай машина? Мен білмеймін. Оны айтма. Достар, мынау жылан машина. Күшті екен, иә? Достар, мен мына машиналарды садикте көрдім. Оның аты Айдар и Дастанбек. Айдар мен Дастанбекте бар ма осы машиналар? Иә. Достар, мына машина маған қатты ұнайды. Көрсетші, қой партаға қой. Қайсы машина ұнайды? Мұхаметжан, қайсы машина ұнайды? Мына мен нау. Бәрі ұнайды маған. Мен сол салатшы. Мынау тоже қызыл екен. Мынау қызыл, мынау акула екен. Мынау менің. Қайсы акула? Акула мұны тұрғы. Мынау крокодил. Мен оны Дастанбектен көрдім. Достар, мынау сары машинка. Мынау машинкаға ұқсайды екен. Мынау машина екен. Солдатқа ұқсайды. Мынау машинаға ұқсайды. Қайсыға? Мынау. Достар, мынау мәселе крокодил. Ол күшті екен тоже. Айташ, бір, бір. Достар, мынау көк. Тоже гонка. Мен тоже Дастанбектен көрген. Қайсыны? Мана Дастанбектен көрдім. Мана, қандай машина? Достар, достар, мына машина, ататы машина ғой. Күтіс кере ғой. Достар, мынау скорпион, ол скорпион. Мұхаметжан, жерге қойып ойнашы. Мынау мәселе. Мәселе, Фатима, не дейсің? Науға ұқсай. Науға. Мынау машина маған ұқсай. Наверняка бұл машина, ана монстрдікі шығар. Мынау почти самолет машина ғой. Ал енді бәрін тізіп қояйық, давай. Дәрәк. Көрсету үшін бәрін шығардық. Бәрін шығардық. Енді тізіп қоямыз. Достар, маған қатты ұнаған акула скорпион. Былай-былай нан қойшы. Көрейік. Қайсы жақсы. Қайсы жақсы. Например, мына машинаны соңында солдат деп жазынды. Онда тоже анандай бар ғой гонка. А мынау біз әйде болжасып қойыңыз. Мынау гонка. Мынау араларын алыстатып. Мынау крокодил. Көрінбей жатыр араларын. Ашып. Міне, достар. Кімге қатты ұнаған скорпион? Маған қатты ұнаған скорпион. Мына жерге қойшы скорпионды. Скорпион ойнап. Мен сені өзің ұстап аласың. Міне, көк. Мынаның көп, вообще көлшек көп. Менде көп машина. Достар, мынау маған қатты ұнайды. Жылан да қатты ұнайды. Скорпион. Акула. Достар, міне. Достар, сендер бәрі аттарын білесіңдер. Бәрі жазыңдар, да? Аттарын соның. Мұхаметжанның қарындасын машинағанды жақсы көреді. Напушка. Так, достам, оправляйте. Фатима. Фатима, достар деш? Да. Достар деш, привет деш. Достар, все, ну, самолет сад. Мне на жақта бар. Мне тағы да көп. Достамбектен көрдім. Мне тағы да. И, Алмаси.
Эбихия. Эбихия. Бері сал, бері сал. Басқасын ала бер. Қайсы Фатима сенікін көрсетші? Көрек сенік. Құстар жиналады құсам оларға. Өткені бұлады құтиелші. Хотелостар. Не, миллион хотелостар болатын шығар. Тағы да хотелостар бар. Ага, тағы. Еще тағы да міне. Ал, достар, наса лайк басында. Достар, сіздерге айттым ғой. Мына бәрін аттарын білесіңдер. Соны атын жазыңдар. Комментарияға жазу керек. Комментарияға жазу керек. Осын деген көресіңдер. Ну, мен кел, көресіңдер. Осы масында. Ойнайсың ба бірге? Я ойнайым. Келген ойын достарым ғой. Ал достар, сау болыңдар. Фатима, сен не айтасың? Да. Пока, де. Пока. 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 Түсінгендер бар ма? Тағайш, пока деш. Бәке, мәсігі болады. Ал енді Фатима мен Мұхамеджан. Сау болды. Мұна машиналармен ойнайтын болады. Пока.